Цъӕх фӕткъуы, зӕгъгӕ, сфӕлдыстадон фестиваль ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзал аразджытӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны администраци. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ. Фыццаг къӕпхӕн архайдтой университеты ӕппӕт факультеттӕ дӕр. Хуыздӕр номырты бахӕсдзысты фестивалы юбилеймӕ. Уӕлахиздзаутӕ архайдзысты фестивалы гала-концерты. Цъӕх фӕткъуыйы чыргъӕды аккаг чи систы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Ацы фестивальмӕ фӕсивӕд сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой, сахатгай репетицитӕ. Ӕдзух бӕстонӕй архайдтой, цӕмӕй сӕ равдыст рауайа иннӕтӕй аивдӕр ӕмӕ хуыздӕр. Фестивалы райдайынмӕ бирӕ нал баззад, уӕддӕр ма чызджытӕ сӕхи рӕсугъд кӕнынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы чызджытӕ педагогон факультеты ахуыр кӕнынц, ирон кафт кӕндзысты. Хонгӕй мидӕг кафӕджы змӕлд у тынг ахсджиаг, фӕлӕ ма чызджы рӕсугъддзинад дӕр хъуамӕ цӕсты ахада. Сымах та цы бацӕттӕ кодтат? Мах кафгӕ кӕндзыстӕм. Цы? Хонгӕ. Цӕмӕ равзӕрстат хонгӕ именно? Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мах йеддӕмӕ никӕмӕн и хонгӕ. Алкӕмӕн дӕр алыхуызӕн кафджытӕй. Цалынмӕ иутӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц сценӕмӕ рахизынмӕ, уӕдмӕ иннӕтӕ фыццаг къухӕмдзӕгъд сӕхи бакодтой. Фестивалы уазджытӕ ма раст семӕ зарын дӕр райдыдтой. Ацы чызджытӕ та экономикӕ ӕмӕ управленийы факультетӕй сты. Ацы кӕфтытӕ адӕмы зӕрдӕты раджы ссардтой бынат. Уазджытӕн кафӕджы змӕлд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Традицимӕ гӕсгӕ кӕнынц нырыккон кӕфтытӕ. Ома дзы архайы бирӕ адӕм. Хореограф куыд зӕгъы, афтӕмӕй ам ӕппӕты зындӕр у, цӕмӕй кафты архайджытӕ иухуызон змӕлой. Уый тыххӕй та хъӕуы бирӕ ахуыр кӕнын. Ацы кӕфтытӕ тынг цӕуынц зӕрдӕмӕ мӕнӕн нӕ сывӕллӕттӕн, нӕ адӕмӕн. Азӕй-азмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм ахӕм кафт. Бирӕ адӕм дзы вӕййы ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы цы уый мӕнӕ нӕ адӕмӕн цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, уый. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ бирӕ цӕттӕ кодтам, мӕйӕ фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы бацӕттӕ кодтой 20 номыры, кӕфтытӕ, зарджытӕ. Фестивальмӕ кӕсджытӕн алыхуызон номыртӕ дзы кӕй ис, уый сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ӕрвылаз сӕ дисы бафтауынц фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыр кӕныны факультеты студентты. Уыдон дзы бахӕссынц цыдӕр ногдзинӕдтӕ. Ацы фӕсивӕд иу ӕмӕ дыууӕ хатты университеты факультеты студентты хсӕн уӕлахиздзаутӕ не сты. Ацы хатт акодтой дыууӕ зарӕджы англисаг ӕвзагыл. Иннӕ факультеты цӕттӕ кӕнынц ирон зарджытӕ ӕмӕ кафджытӕ, фӕлӕ мах бацӕттӕ кодтам зарджытӕ англисаг ӕвзагыл, уый тыххӕй ма мах бирӕ ӕвзӕгтӕ зонӕм. Уый размӕ кодтам цӕттӕ испайнаг кафджытӕ. Хистӕртӕ дӕр фӕдзурынц, мах-иу кодтам зарджытӕ иннӕ ӕвзӕгтыл. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сфӕлдыстадон фестиваль ссис традицион. Цъӕхфӕткъуы аразынц дӕсӕм хатт. Ӕппӕты хуыздӕр номыртӕ равдисдзысты гала-концерты. Кӕд фӕсивӕды се ппӕты дӕр майдантӕ ӕмӕ кубоктӕ не схорзӕхджын кӕндзысты, уӕддӕр сын мадзалы архайын тынг ӕхсызгон у. Фестивалы алы архайӕгӕн дӕр ратдзысты цъӕх фӕткъуыты чыргъӕд. Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.